A worthwhile exercise in language learning is isolating and focusing on individual sounds. These individual sounds are called phonemes, and words are made up of a number of phonemes. The number of phonemes in Gaeilge is larger than that in English, and this is due to consonants having both a slender and broad phoneme. You will have become used to some of these sounds over the last few weeks, but now we're going to take a closer look at some more. So, sa gceacht seo, tá muid ag dul a breathnú ar na fuaimeanna agus ar an bhfoghraíocht. Cabhróidh na fuaimeanna agus an foghraíocht seo libh nuair atá sibh ag foghlaim frásaí eile. Scaití, bíonn sé an-éasca titim isteach i drochfhaisean nuair atá tú ag foghlaim agus na fuaimeanna míchearta a rá. So, is cineál dianbhreathnú ar na fuaimeanna agus ar an bhfoghraíocht atá sa gceacht seo. Agus an chéad cheacht atá muid ag dul a breathnú air, an chéad fhuaim, ná an fhuaim seo le CH. Agus leis an CH, caithfidh tú é a dhéanamh thíos, thíos anseo i do scornach, tagann sé amach mar ch, mar sin. Bíonn faitíos ar dhaoine é a dhéanamh scaití, ach caithfidh muid an ch agus gan faitíos a bheith ort é a dhéanamh. Agus gheobhaidh muid cúpla bosca tissues b'fhéidir má má thagann aon rud eile amach. So, éistfidh muid ar dtús leis an mbuachaill ar an scáileán agus ansin cleachtfaidh muid iad muid féin. Chuaigh, chonaic, chaith. Ok. So níl aon fhocal nua ansin. Tá's againn cad a chiallaíonns chuaigh agus chonaic agus chaith. So cleachtfaidh muid iad le chéile. Chuaigh, chonaic, chaith. Ar aghaidh libh. Chuaigh, chonaic, chaith. Iontach. Níos airde anois, uair amháin eile. Oscail amach do, do, eh, do bholg agus do chliabhrach agus do scornach agus déan iarracht é a dhéanamh uair amháin eile breá ard. Haon, dó, trí. Chuaigh, chonaic, chaith. Iontach. Alright, sin go breá. Agus cloiseann sibh féin an ch sin, go bhfuil sé, nuair a dhéananns tú breá ard é, bíonn sé i bhfad níos, níos éasca le cloisteáil agus cuimríonn do chorp air níos fearr. So, gluaisfidh muid ar aghaidh go dtí an chéad cheann eile. Chuaigh, chuir, chas. Chuaigh, anois tá péire anseo, tá ceann ag an tús agus ceann ag an deireadh. Chuaigh, chuir, chas. Bhfuil fhios agaibh cad a chiallaíonns chaoch? Chaoch, má tá tú ag goil a, chaoch mé mo shúil. Mar sin, chaoch mé mo shúil ar Liz. Mar sin, ok? Chaoch mé mo shúil ar Derek. Chaoch mé ar ais. Oh, Derek! Ok, so chaoch agus chuir agus chas. So, triailfidh muid na cuid sin. Déan iarracht mhór anois leis an gceann seo mar tá an ch agus an ch ag an tús agus ag an deireadh. Ok? Ar aghaidh libh. Chaoch, chuir, chas. Ok. Sa gceann seo, chuir, tá sé caol. Chuir. Beagnach, tá sé beagnach, fuaimníonn sé beagnach nós D ag an deireadh. Chuir. Beagnach. Ach go, caithfidh tú cineál an t-aer a bhrú amach, cineál os cionn do theanga. So, tá sé caol. So, chuir. Triail arís é. Chuir. Chuir. Ó, go maith. Sin go maith. Bhí tú ag cleachtadh. So, triailfidh muid arís iad. Agus anseo, an A, O seo, tá sé uí, tá sé cineál, caithfidh tú, caithfidh tú do, do scornach a dhéanamh beagainín níos, níos, níos lú le haghaidh an, an, an fhuaim seo a dhéanamh. So, í, so, ch, í, ch. Seo deacair. Chaoch. Triail é. Chaoch. Ó, go maith. Yeah. Triailfidh muid chuile cheann arís anois uair amháin eile. Coinnigh ort. Haon, dó, trí. Chaoch, chuir, chas. Ok, go maith. So má tá tú ag éisteacht le rud eicínt, d'fhéadfadh duine eicínt ceist a chur ort ar chu. Chuala? Ar chuala. Chuala. So ar chuala. Ar chuala tú. Bhfuil fhios ag aon duine céard í an t-éan a dhéaranns cucú? Cén t-ainm atá ar an éan sin as Gaeilge? Ó, ehm. Ok, focal nua, an chuach. Chuach. Abair é. An chuach. An chuach. Arís. An chuach. Ok, so ar chuala tú an chuach? Abair é. Ar chuala tú an chuach? Ooh. Ar chuala tú an chuach a chan? A chan. A chan, abair é. Ar Ar chuala tú an chuach? A chan, so ag canadh, a chan. Agus luath ar maidin, tá focal ann le haghaidh nuair a bhíonn sé luath ar maidin, agus sin é moch. Abair moch. Moch. Yeah, ciallaíonn sé sin luath, an-luath ar maidin, nuair atá an ghrian ag éirí. So, Ar chuala tú an chuach a chan go moch? Abair é. Ar chuala tú an chuach a chan go moch? Go maith. Tá mé ag ceapadh go mb'fhéidir go mbeidh comórtas beag anois ann go bhfeicfidh mé cén cén taobh is fearr ag rá na bhfuaimeanna seo. So, ar chuala tú an chuach a chan go moch? Ar aghaidh libh. Ar chuala tú an chuach a chan go moch? Ó, go maith. Siad sin go maith. Alright, chlann, thall ar an taobh seo. Ar chuala tú an chuach a chan go moch? Go maith. Cad a cheap sibh? Ó, bhí muid níos fearr. Cheap sibh, cad a cheap sibhse? Beir, soir, deir. Ok, so siod é IR ag deireadh focal, tá sé caol. So, beir, soir, deir. So triailigí sibhse anois iad seo, beir, soir agus deir. Go. Beir, soir, deir. Ok, triail é, Laura. Beir, soir, deir. Yeah, tá sé deacair. Tá sé So, caithfidh tú, anois go, caithfidh tú em, beagnach go gcaithfidh tú beir, caithfidh tú do do bhéal a dhéanamh cineáilín caol le haghaidh an fhuaim caol a thóigeáil amach. Triail é, Derek, go bhfeicfidh muid. Beir, soir, deir. Iontach. Triail arís é, Laura. Beir, ó, beir, beir. Beir. Beir, em, soir, deir. Yeah. Beagnach fuaimníonn sé cosúil le bed. You know nuair atá tú ag dul a chodladh, bed as Béarla, beir, ach go bhfuil cineál r ag an deireadh. Tá sé deacair, ach tagann sé le cleachtadh. A Bhriain, bhfuil tú ag iarraidh a thriail? Beir, soir, deir. Ó, go deas! Cineál r ag an deireadh. Ok, so níl an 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 r sin ann. So, sin í, sin í, sin í an fhuaim atá ann ach tarraing siar ar an r, níl aon chall dhuit an roll a dhéanamh. So, triail arís é. Beir, soir, deir. Ah, go maith. Sin é. Sin é. Ok. Liz, ag iarraidh a thriail? Beir, soir, deir. Sin é, an-mhaith. Agus Kate? Beir, deir, soir. Ok, go maith. Yeah, sin é. Fan go bhfeicfidh muid bhfuil aon fhocal eile ann. Beir, fuair, uair, nuair. Ok, so tá na focla seo ann. Beir, soir, deir. Deir. Tá. Fuair. Fuair. uair, uair, nuair. nuair. Cleachtadh na cuide seo agus tá mé ag iarraidh go mbeidh sibh ag smaoineamh bhfuil aon abairt atá mé in ann a dhéanamh le haghaidh na focla seo a chur le chéile le haghaidh na fuaimeanna seo a chleachtadh. Triail na cuide seo. Fuair. Fuair. Uair. Nuair. Yeah, an ú a, caithfidh tú cineál ua a dhéanamh, ua. So, nu, fuair. uair, nuair. Caithfidh tú dhul thar fóir leis na fuaimeanna seo anois. Ar aghaidh libh. Fuair, uair, nuair. Uair amháin eile ach níos airde, oscail amach é. Fuair, uair, nuair. Go maith. Alright, so, bhí beir, soir agus deir. Tá fuair, uair agus nuair. Bhfuil aon duine in ann smaoineamh ar bealach ar bith gur féidir na focail a chur le chéile? So céard faoi má dheireann muid beir air a deir Doireann? Ag iarraidh sin a thriail. Ok, coinnigh ort. Déarfaidh mé uair amháin eile agus éist go cúramach. Beir air a deir Doireann. So beir air, beagnach fuaimníonn sé cosúil le bedhead, beir air. So beir air a deir Doireann. Go. Beir air a deir Doireann. Ó, iontach! Déan arís é? Beir air a deir Doireann. Iontach. Ag iarraidh a thriail a Kate. Beir air a deir Doireann. Agus arís. Beir air a deir Doireann. Iontach. Derek. Beir air a deir Doireann. Ó, iontach. Tá sé, tá sé, leithscéal. Tá sé deacair an, an fhuaim caol sin a dhéanamh, so tá sibh ag déanamh go maith. An-mhaith. Leanfaidh muid ar aghaidh, ceann eile. Fir, athair, máthair. Ok, triailfidh muid iad seo. Thar fóir anois, oscail amach an chliabhrach, oscail amach an bolg sa scornach. So, fir, athair, máthair. Go. Fir, athair, máthair. Iontach. Sin é, sin é go díreach, sin í go díreach an fhuaim. Ok. Ok, so triailfidh muid an ceann seo. Tá muid ag breathnú ar dhá fhuaim anseo. R, I fada, rí, agus I fada R, ír. Ok? So, rí agus ír. Ag iarraidh na fuaimeanna a thriail leo féin ar dtús. An ceann seo ar dtús. Rí. Yeah. Ír. Yeah, ír. Ír. So, trí, tír, mír. Go. Trí, tír, mír. Iontach. Uair amháin eile, oscail suas amach os ard anois. Go. Trí, tír, mír. Go maith. Taobh seo, abraigí iad. Trí, tír, mír. Go maith. Agus taobh seo. Trí, tír, mír. Go maith. Tá sé beagnín míchothrom inniu, níl Jimmy againn inniu. So, tá sórt buntáiste agaibhse ar an taobh seo. Ok, leanfaidh muid ar aghaidh. Díreach, dáiríre, fírinne. So, triailfidh muid iad seo. Díreach, dáiríre, fírinne. Ar aghaidh libh. Díreach, dáiríre, fírinne. Go maith. Taobh seo. Díreach, dáiríre, fírinne. Go maith. Ná déan dearmad go bhfuil ch ag an deireadh anseo. Ar aghaidh libh arís. Díreach, dáiríre, fírinne. Iontach. Leithscéal. Taobh seo. Díreach, dáiríre, fírinne. Iontach. So, scaití nuair a bhíonns daoine ag iarraidh i ndáiríre a rá deireann siad ndáiríre píre, cuireann siad an dá phíosa leis. Ar chuala sibh riamh aon duine ag rá dáiríre píre? Cineál em is cur níos mó béim. So, b'fhéidir a mbeadh tú ag inseacht scéal go dhuine eicínt agus bhí tú ag iarraidh a chur ina luí orthu gur tharla an rud agus go bhfuil sé fíor, dhéarfadh tú dáiríre píre, you know, go bhfuil tú go díreach really ag iarraidh a rá. So, dáiríre píre. So, eh, b'fhéidir go ndéanfadh muid rabhlóg beag bunaithe ar na fuaimeanna seo. So, em, eh, i ndáiríre píre, inis an fhírinne. Ok? So, triailfidh muid, brisfidh muid síos é. I ndáiríre píre, abraigí an méid sin. I ndáiríre píre. Inis an fhírinne. Inis an fhírinne. So, inis an fhírinne, ciallaíonn sé sin, ná inis bréag, inis an fhírinne, bí fíor. Ok, so, i ndáiríre píre, inis an fhírinne. Go. I ndáiríre píre, inis an fhírinne. Ok, iontach. Liz, bhfuil tú ag iarraidh a thriail? Liz bhocht! I ndáiríre pírinne, inis fhírinne. Beagnach. I ndáiríre píre. I ndáiríre píre, inis an fhírinne. Iris an. Inis. Inis. An. An. Fhírinne. FH. Fhírinne. Inis an fhírinne. Sin é! Go díreach. So i ndáiríre píre, inis an fhírinne. Ar aghaidh leat. I ndáiríre píre, inis an fhírinne. Iontach. Bhfuil tú ag iarraidh a thriail, Laura? I ndáiríre, i ndáiríre píre, inis an fhírinne. Ó, go maith. Derek? I ndáiríre píre, inis an fhírinne. Iontach. Brian? I ndáiríre píre, Yeah. inis fhírinne. Inis an fhírinne. Inis an fhírinne. Iontach. Chuile dhuine le chéile anois uair amháin eile. Caithfidh sibh suí suas anois, caithfidh sibh an scornach 's an bolg 's an cliabhrach a oscailt amach agus ar nós go bhfuil tú ag caint le b'fhéidir rang nó rang beag páistí agus tá tú ag iarraidh a inseacht dóibh go gcaithfidh siad an fhírinne a inseacht, go bhfuil sé an-tábhachtach an fhírinne a inseacht. Away libh! I ndáiríre píre, inis an fhírinne. Á, tá mise fós ag dul ag inseacht bréaga. Abair arís é! I ndáiríre píre, inis an fhírinne. Iontach. Maith sibh. Maith sibh.